Vaaki va le tshama hansi lava nga tiviki leswaku va endla yini, xiphiqo xa vona na Ivan Plants xi sungule endzhaku ka ku sungula ka ku fakiwa ka darada ya tikhilomitara tinharhu kusuhani na yona. Va ri darada leyi yi fakiwe endhawini ya yona ya madyelo handle ka mpfumelelo wa vona. Ivan Plants is just invading the Tshamahansi land without community participation with the Tshamahansi residents. They went into their mealie field, they erected the fence there, they dug the storm water there. Komiti ya nhluvukiso ya le tshama hansi ni vaaki va le mugodini wa Mogalakwena na vona a va tsakanga hikwalaho ka tiphayiphi ta nkululo leti nga nghenisiwa emisaveni ya vona. Va ri leswi swi endla leswaku swifuwo swa vona swi nga koti ku fikelela mati, va lava ku rilisiwa. First one is with regard to the compensation of the mealie field owners, because Ivan Plant is putting 60,000 for 25 years, once off payment, which is actually around 200 rand per month, which as the community we are saying we are not in disagreement with that 60,000, but let it be here. We want that 60,000 every year, which will increase based on the CPI. Vayimeri va mugodi va ale ku angula eka mhaka leyi.